Wawukhe wacinga ukuba uThixo angalima kanjani ukuba ke wayelimile? Ekuqalekeni yena wadala yonke into yasendaweni yayo ngenjongo. Wamilisela indlela zakhe ukuze zilawule iintlobo-ntlobo ezahlukeneyo zendalo, le yakhe ukuze iphuhle. Umsebenzi wezandla zakhe uzuke kakhulu kangangokuba xa siwonwabela masidanduluke sithi Thixo, indlela zakho ziphakamile kunezethu. Imithetho ebonakalayo athe uThixo wayibeka kwindalo esenzela uba ke kubekho eyona ndawo enenkqubela apho izidalwa eziphilayo zidibana khona emhlabeni jikelele, ibandakanya oluncinci okanye kungaphazamisi umhlaba, ukungatshatyalalisi okanye kungafakwa phantsi komhlaba imfungumfungu ebolileyo. Kuphinde kubekho intlaninge yezityalo nezilwanyana ezahlukeneyo ezihlala ezindaweni ezilungele ukuba zibe kuzo. Indlela kaThixo kade ziselubala kwindalo yakhe ukuze sizibone kwaye thina singoonyana neentombi zakhe asinasizathu sokuziphendulela. Shines around us, and it's there for all to see. Now the ways of God have been hidden, let them be revealed. The promises, walk in it. Shine bright, let your glory fill this land. Faith, hope, you know that the blessings are coming. Umntu udume kakubi ngokuba ekwazi ukutshabalalisa indalo entle nemangalisayo kaThixo. Kwiminyaka nje emithathu, indlela zomntu zingatshabalalisa indawo eyayikade inenkqubela kakhulu apho izidalwa eziphilayo zihlangana khona ijike ibe intlango, kangangokuba isityalo singakwazi nokuveliswa nangelona xesha lokuna kwemvula. iAfrika inkulu kakhulu kangangokuba ungangenisa iMelika, iEurope, iChina kunye neAlaska kuyo. Ilizwekazi linovimba omninzi wobutyebi obungaphezulu kunawo onke amazwekazi, kodwa igalelo layo kwimveliso yamazwe sisihlanu kuphela ekhulwini, 5%. Ama750 zabantu ngamafama alimela usapho, kodwa awakwazi ukuvelisa okwaneleyo ukuze ondle iintsapho zawo. Sukuyicinga nokuyicinga yokwenza ingeniso. Usapho ludinga i-1200 yobunzima iikhilogram zombona ukuze luphile ngonyaka, kodwa imveliso yawo elindelekileyo ijikeleza malunga nama-350 obunzima iikhilogram kwihektare nganye. Kulindeleke ngaphezulu kwama-20 ezigidi zeetoni zoncedo lokutya olungeniswa kumanxweba aseAfrika ngonyaka, kwaye ilizwekazi linehlazo lokuba sisitya esingqibayo kumazwe ehlabathi. Xa sibona la manani ndawonye nobungakanani boncedo olungenayo, umntu akanokunceda angayicingi into yokuba ingaba iyawenza umehluko okanye sibangela nje ukuqhubeka kwesifo sokuxhomekeka. Abantu abahlelelekileyo baye behlwempuzeka ngakumbi nangakumbi, kwaye kubonakala kungekho kukhanya ekupheleni kwetonela elimnyama lokuphelelwa lithemba. iAfrika kuphela kwilizwekazi apho inani labantu abalambayo landayo minyaka le, apho kulindeleke ukuba ke omnye kwabathathu eAfrika akondlekanga. Kodwa sisaqhubeka sisoyama kokwethu ukuqonda ngokulima umhlaba nzulu, sicole umhlaba, siyatshisa siphinde sityale isityalo esinye endaweni enye qho. Ngeso sizathu icandelo lezolimo litsala nzima ngenxa yokwehla kwemveliso, ukuhlwempuzeka nokukhukuliseka komhlaba, ndawonye namafama ngenampumelelo anyanzelekileyo ukuba ke alandele okwenzeke elizweni lonke ayokuhlala ezidolophini. Kufuneka sizibuze thina ukuba leliphi ilifa esilishiya ngasemva kubantwana bethu kunye nesizukulwana esiza emva kwabo. Kutheni iAfrika ihlwembuzeke kangaka?
Masike siye kwincwadi yethu esinika ulwazi oluvunyiweyo kwezolimo ukuze sifumane impendulo kulo mbuzo. U-Isaya isahluko sama-58 58 uthi ukuzila endikunyulileyo asikoku na, ukucombulula iziqamangelo zokungendawo, ukukhulula izitrophu zedyokwe, ukundulula abavikivekileyo bekhululekile, naphule zonke iidyokwe zobuhlwempu, ukumqhekezela esonkeni sakho olambileyo xa uthe wabona ohambaze umambese, ubangenise endlwini abazintsizana abatshutshiswayo. Ukulima ngendlela kaThixo sisisombululo esimangalisayo sikaThixo kule ngxaki yokunqaba kokutya ndawonye nobuhlwempu kubantu basezilalini abahlelelekileyo. Sisixhobo sokuxhobisa abahlelelekileyo ukuze baphume ebuhlwempini ngoko uThixo akubeke ezandleni zabo, kuphinde kutyhile ukuzalisekiswa kwezithembiso zikaYesu zobomi obugqithisileyo. Ukuba unika umntu intlanzi, umondle usuku olunye, kodwa ufundisa umntu ukuloba, uza kube umondla ubomi bakhe bonke. Ilizwi likaThixo lithi, abantu bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Masikuthathele ingqalelo ukubaluleka kokufundisa abahlelelekileyo ukuthembeka kwicandelo lezolimo phambi kokuba kutyhilwe konke elinako eli lizwekazi. Ndifuna nje ukukuxelela ilizwe uba iAfrika ayihlwempuzekanga. iAfrika ityebe kakhulu. Uyakufumanisa ukuba umhlaba utyebe kakhulu. Elizweni jikelele abantu bandixelela ukuba eAfrika bafumana umhlaba olungileyo kakhulu. Njengoba ndime apha ukusuka ezinyaweni zam ukuhla kukho ubuncwane bukaThixo ongaka uvimbo utyaliweyo uThixo asinike wona iAfrika. Ukulima ngendlela kaThixo zindaba ezilungileyo zelizwi kunye nezenzo ukuze kuqhawulwe idyokwe yobuhlwempu. Ukulima ngendlela kaThixo kunobungqina bempumelelo egqwesileyo ukusukela ngonyaka u-1984 apho uBrian Oldrive waqala wavula indlela ngokuqhuba ngale ndlela eHinton Estate eZimbabwe kwifama enkulu yokushishina, waphela etyala izityalo kuma-3,500 ehektare. Ukusukela kwezi ziqalo zincinci ukulima ngendlela kaThixo kunwenwele kumazwe amaninzi, lusetyenziswa ziicawe, ngabathunywa bevangeli ndawonye nee-NGOs ukuze kubekho ifuthe elaneleyo nelifunekayo ukuze kunwenwiswe ukulima ngendlela kaThixo kulo lonke ilizwe. Ukulima ngendlela kaThixo ayibobuchwephesha nje kuphela, kodwa sisisombululo secandelo lezolimo esinolungelelwano olugqibeleleyo lobuThixo, ukulondoloza ndawonye nobuchwephesha. Kufuneka siqonde into yokuba idyokwe kokuqala nokubalulekileyo yidyokwe yakwamoya, kwaye ukuba sisebenzisa kuphela izisombululo zobuchwephesha nokulondoloza asizukwazi ukubahlangula abahlelelekileyo. Umnqweno wam ngokuba wonke umntu oze kule ndaba uzele ukunqula uThixo, kwaye uThixo yedwa, kodwa akunjalo. Abantu bathwala iingqayi zokutya ngolu hlobo bezokungxengxeza kwizinyanya zabo nanamhlanje. Amagqirha kunye namagqwirha afumaneka phantse kuzo zonke iilali, kwaye kubuzwa kubo ngezinto ezininzi ezimayela nezigigaba zonke ezibalulekileyo zobomi. Amagqirha aphinde abizwe ukuze athandazele umhlaba ukuze uvelise isivuno esikhulu nokuba azise nemvula. Amaxesha amaninzi ke iicawe ziyazivumela ziphinde zizikhuthaze iinkqubo ezinje, kwaye benza ngathi ababoni, bazithethelele ngokuba yinkcubeko yabo. Oku kuyibetha ngoyaba sesona sizathu esikhulu esibangela ukuba icawe kweli lizwekazi iphile phantsi kwesiqalekiso ngaphandle kwesithembiso sikaYesu sobomi obugqithisileyo. Iitempile zobomi bethu zitshatyalalisiwe ngenxa yokuba besilungiselela amabhongo okucingela iziqu zethu, iindlela ezingenampumelelo nokungahambi kwiindlela zikaThixo. Njengonyana neentombi zakhe
Masizinikele kwakheni kwakhona itempile kaThixo ebomini bethu, ngokugqala indlela zethu siphinde sizilungelelanise nendlela zikaThixo, hayi ngokwakwamoya kuphela kodwa nangokwasengqondweni nasemzimbeni. UThixo onokwaneleyo konke ngokwenene, unokwaneleyo konke kumsebenzi ngamnye olungileyo. Bubukumkani obusekelwe kumgaqo wokusebenza ngokuthembeka ngoko uThixo akubeke esandleni sakho ngeli xesha uthembele ukungenelela kwakhe ngamandla kaThixo. Igama lam ndinguFani. Ndingumama osele emdala. Ngenxa yokuba bendingenamali yokuthenga isichumiso esizinkozo nokusebenzisa umgquba, ndisuke ndithathe umhlaba wesiduli ndiwugalele emingxunyeni yokutyala. Emva koko ndabona umbona wam uqhuba kakuhle. Xa ndithelekisa nendawo endingayigalelanga mhlaba wesiduli akhange kubekho nto. Mna ndibulela uThixo ngokuba uThixo undisikelele. Ndinento endiyifumeneyo endiza kuthi ndongeze kuyo kulo nyaka. Masigqibe ezintliziyweni zethu ukutyala ngokugqithisileyo kwaye sinovuyo kunge kukwinkosi. Uza kuphinda uvune ngokugqithisileyo nangovuyo. Ukunikela enkosini kunika yena imbeko kwaye kuhlonipha yena ngendlela esingenakuyiqonda. Ukunikela enkosini kuyasinyanzela ukuba siqaphele isizathu esingaphaya kwezethu size siqalise uhambo lokungacingeli thina apho sibeka ubukumkani bakhe ngaphambi kokucingela iziqu zethu. Izikronike zesibini, isahluko sesixhenxe umqolo kwe-14, 14. Bathoba ke abantu bam ababizwa ngegama lam, bathandaza, bafuna ubuso bam, babuya ezindleleni zabo ezimbi. Ndiyakuva mna emazulwini, ndibaxolele izono zabo, ndiphilise ilizwe labo. Simela ibango lethu njengonyana bakaThixo ngokufaka uYesu kuzo zonke ikona zobomi bethu. uYesu wasifundisa ukuthandaza. Ubukumkani bakho mabufike emhlabeni njengoko kunjalo emazulwini. uLuka isahluko 16 verse ngu-10. Othembekileyo kokuncinane uthembekile nakokukhulu, nongalungisiyo kokuncinane akalungisi nakokukhulu. uThixo ufuna sibe ngabanoneleli bomhlaba abathembekileyo, senze ingeniso engabhangiyo ngokulima ngendlela kaThixo ngenhliziyo yethu yonke. Ukuze ukulima ngendlela kaThixo kwenze ingeniso engabhangiyo, masiyisombulule kwaye siyiphucule ingxaki yezakhono zethu zokulondoloza. Izisombululo zokulondoloza ezintathu kulimo ngendlela kaThixo zezi: ukwenza izinto ngexesha, kumgangatho ophezulu, ngenkcitho engephi. Ndiyazazisa kuni, ndingu-Make Sure, olu lusapho lwam, sisebenza sonke njengeqela elinye. Ukuba wenza yonke into kumgangatho ophezulu, uThixo uza kusikelela ngokwenene. Yiyo loo nto ubona ezi zityalo zintle kangaka, kungenxa yokuba sizenze kumgangatho ophezulu. Ubuchwephesha bethu obusisiseko. Sukuphethuphethula umhlaba. Sukuyitshisa okanye uyifake ngaphantsi komhlaba ingubo kaThixo. Yenza utshintsho-tshintsho. Ngokulandela kangangoko sinako imfihlelo uTata wethu osemazulwini azityhilileyo kuthi siza kuvuna ngokuqinisekileyo umvuzo wendlela zakhe. Sikwintaba entle yobukumkani baseLusuthu endaweni ebizwa ngokuba yiMaputseng. Ekuqaleni kwe-1800s abathunywa bevangeli beza kwesi sizwe sihle behamba nekhuba labo. Ikhuba laza lakwinqanaba eliphezulu kubantu bale ngingqi
yaye ukuba ungumfana uzange ube nakhuba bekuba nzima kakhulu ukuba ufumane umfazi. Ngenxa yaloo nto imihlaba emikhulu yavulela ezolimo yaze le ndawo yangumbindi wokuthumela imveliso yezolimo kumanye amazwe. Kodwa oko akuzange kuthathe ixesha lide njengoko ubona apha ngasemva. Uyabona kuThixo ukuba uthembakanga kokuncinci uyakuthatha. Kule meko ubudenge bokuphethuphethula umhlaba buyabonakala ngokucacileyo. Le mihlaba inobunzulu bufikelela kwi-6, ikhukhuliseke kanobomi kwaye le mihlaba mibi ayilungelekanga ukuba iphinde isetyenziselwe ezolimo. Le yintlekele. Ezi zitya zivulekileyo zokubaleka kwamanzi zithambeke nge-15. Umehluko mnye phakathi kwazo ngokuba lo ngumphezulu womhlaba oqhelekileyo ophethulwayo ekubeni lona umhlaba ukwafana nalo unomhlaba ongahlangananga waze ke wona wombathiswa ngengubo kaThixo. Ungabona ngokucacileyo ukuba amanzi abaleka ngezinga eliphezulu kakhulu kumhlaba ophethuphethuliweyo. Jonga umhlaba ongaka emazantsi ale glasi, obubudenge bokulima. Kuvavanyo lokulima ngendlela kaThixo noxa sebenzise umhlaba ofanayo ophethuphethuliweyo okwithambeke elifanayo, lona ke wombathiswa ngengubo kaThixo, ungabona ukuba ke ukubaleka kwamanzi kukwizinga eliphantsi kakhulu ndawonye nokhukhuliseko umhlaba lwehle kakhulu. Le yindlela kaThixo. Umbona sesona sityalo sibalulekileyo kubantu abaninzi abahlelelekileyo kweli lizwekazi. Ngoko ke imfundiso enzulu isekelwe kwesi sityalo. Kodwa ke ukulima ngendlela kaThixo kubonakalisiwe ukuba kunempumelelo ekwinqanaba eliphezulu kwiintlobo-ntlobo zezityalo ezibandakanya iimbotyi zesoya, amazimba, ingqolowa, amandongomane, iimbotyi, ii-cowpeas, umqhaphu, imifuno nezinye ezininzi. Amafama ayakhuthazwa ukuba ke aqhube umsebenzi wasefama njengeshishini elinempumelelo kwaye sinobungqina obuninzi apho amafama aye ngentliziyo yawo yonke alima ngendlela kaThixo. Okokuqala ebomini bam ukuvuna ndisuke kwiingxowa ezisixhenxe ndiyokuma kwiingxowa ezingama-70. Kwaye lo mbona ndiye ndakwazi ukuwuthengisa omnye wawo ndaze ndakwazi ukuthenga isitiya sam ndawonye nendlu endihlala kuyo ngoku. Ukulima ngendlela kaThixo kubonakaliswa ngokutyala isitiya esincinci esipha kwiimitha ezintandathu eziphindaphindeneyo kabini, esivumela abaqeqeshwayo ukuba babone kwaye nabo bafumane ithuba lokusebenzisa obuchwephesha. Ezi zitiya zibizwa ngokuba sisitiya esinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo kwaye sisetyenzwa phambi kokuba zine imvula ukuze abantu babe nexesha elaneleyo lokuyibamba imigaqo kumhlaba omncinci baze bayenze emihlameni yabo emikhulu. Ezi zitiya zinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo ziibhodi ezinkulu zokubonakalisa ithemba elinguThixo kubantu bengingqi. Utata wam wayeqhele ukufumana iingxowa ezintathu ezilinganiselwa kuma-50 eekhilogram inye kwisiqingatha sehektare kumhlaba athe wawugqithisela kum njengelifa. Kodwa ndathi ndakuva ngokulima ngendlela kaThixo ndahamba ndayokwenza laa nto bendifundisiwe ngqo. Kunyaka olandelayo ndafumana iingxowa ezingama-45 45 ezilinganiselwe kuma-50 eekhilogram inye kwakulo mhlaba. Kunyaka wesithathu ndafumana iingxowa ezingama-54 54 ezilinganiselwe kuma-50 eekhilogram inye. Ndaphinda kulo nyaka uphelileyo ibingunyaka wesine ndafumana iingxowa ezingama-69 69 ezilinganiselwa kuma-50 eekhilogram inye. Ndinika uThixo lonke uzuko, intlonipho nodumo. UYesu wathi, unyana kanakwenza nto ngokwakhe engathanga abone uyise eyenza. Thina njengabantwana bakaThixo kufuneka sizithobe kwaye sivume ukuba iindlela zethu azisebenzi, size ngenhliziyo yethu yonke silandele iindlela zikaThixo. Oh, the truth